Psalmi, Psalm 42. Jadikovke prognanog Levita. Kao što košuta čezne za izvor vodom, tako čezne duša moja za tobom, Bože. Duša moja žeđa Boga, Boga živoga, kad smijem doći, prikazati se pred Bogom. Suze moje postadoše mijelo danju i noću, kad me se svaki dan pita, gdje je Bog tvoj? Tada pomišljam, a srce se moje prolijeva, kako sam nekoć hodio tamo u povorci hodočasničkoj, pred njima išao k domu Božjemu uz klicanje i hvalospjeve svečanoga mnoštva. Zašto si žalosna, dušo moja, što uzdišeš u meni? Čekaj Boga, jer ga još slavim, mojega spasitelja i Boga. Žalosna je u meni duša moja, kad se spomenem tebe iz zemlje Jordanske i svetišta iz niskoga pogorja. Bezdana doziva bezdanu šumom slapova tvojih, svi valovi tvoji i vode tvoje prelaze preko mene. Danju šalje Gospod milost svoju, noću je njemu pjesma moja, molitva k Bogu života mojega. Tužim se Bogu, haridini svojoj, zašto si me zaboravio? Zašto idem žalostan, dok me neprijatelj muči? Kroz mozak i kosti ide mi poruga tlačitelja mojih, dok me pitaju svaki dan, gdje je Bog tvoj? Zašto si žalosna, dušo moja i što uzdišeš u meni? Uzdaj se u Boga, jer ga još slavim, mojega spasitelja i Boga.